Kumbukeni sehemu ya Zodiac Broadcasting Station kama Zodiac Online na salamu. Kini ngini singkuni Director a campaign ya Israeli Transformation Movement. Oyamba ndisa na kisa bana wa kufuna nitongozeni close abili mabwera amene mwachokwa ku nyumba zotola kali kuti zikomo kwambiri kuti mudauzidwa mwadzidzidzi mwa zinatheka kumubwere mkhale nayo chipanichi choti chizafuna kweli kuchita kuyankulana ndi anthu ndi njira yabwino ndiyo khazikira kwenikweni ndi njira yomagwiritsa ntchito inuyo anthu amene mwachoka ku nyumba zimenezi za nkhani zolemba ndi zakanema. Ndili kuthokozeni kwambiri. Bwana Chunga asana kufuseni mwina bwana angufuna kuti adziwe kuti mwachoka ku ma-institution ati. Okay? Ndikuzauri mina mkapuzi paka introduce kwa mambo ya mafuso kumapitoko komano ndamfuna zikuona makamera za 5 ndi kapena mili okay, alright. Ndiyeno kapena kuku ndisa tendeso nayo kwambiri ndi afisa ya bwana kuti atipase statement yawo ya zimene tabwerera. President. Thank you so much, the newly elected Deputy President of the United Transformation Movement Party. The campaign director for our party and all other officials here present from the UTM party, but also colleagues and members from the media. Most welcome once again to our headquarters here in Lilongwe. We are obviously absolutely delighted that we can engage with you, the media, this afternoon, and as the Deputy President has said, it will be a routine going forward that will be engaging you on matters of national importance, because you serve a very, very important purpose for our country, to bridge us between those of us with some type of information and those that must hear our information. For this afternoon, I have prepared two statements which I will deliver, and then I will summarize some of those and ask for any questions and the comments that may go towards those two statements. The first statement is responding to the national address which was done and delivered by the President yesterday. So let me go to that one immediately. And I'm titling it a response to the national address by the President of the Republic of Malawi, His Excellency Dr. Lazarus Makape Chakwera. And for this one, in my case, I've titled it, Chakwera reduces Malawians to paupers and moggers. There is no dignity in begging. That's the title of my first statement. Malawi is deeply engrossed in a myriad
of serious socio-economic crisis. Before us, we have the fertilizer crisis, the food crisis, the forex crisis, fuel crisis, joblessness crisis, cost of living crisis, rampant corruption crisis, poverty crisis, crumbling public service crisis, persistent subdued growth crisis, shrinking democratic space crisis, and many, many others. President Chakwera appears to be oblivious and clueless to all these deteriorating state of affairs. At best, his responses are to go and beg or borrow his way out to that particular problem, to the extent that Malawians have now all been turned into paupers and mogagas. The UTM takes exception to this, in that there is no dignity in begging, and as such demands swift action in addressing these underlying causes of the crisis that have engulfed our nation. Failure to do so, government must be held accountable, and if not, they must resign. Cost of living crisis. Government has miserably failed to rein in on inflation, which has soared from 7% in 2020 to 33% at present. This has led to unbearable levels of cost of living among Malawians. People's incomes have dwindled. For the few that have jobs, salaries continue to lose buying power, and majority can no longer afford to meet the basic necessities such as food, housing, rentals, transport fares, and payment of school fees for their children. The cost of living is hitting hard those that are on a minimum wage of 50,000 kwash, and they can no longer afford basic necessities of life. Malawians are languishing, are groaning, and are mourning. Actually, this is the first time in the history of Malawi, you can check the records, that Malawi has had the growth, economic growth of 1 to 2% every year for an administration. This has never happened in our history, that in an administration you have growth, in economic growth that is only 1 to 2% every single year for 4 to 5 years. First time. This is the first time that inflation has been rising permanently. We are all aware that our inflation normally takes a roller coaster way, where during lean periods it goes up, during harvest it goes down. This is the first time and the first administration where inflation has been soaring year on year up until it has reached 33%. First time that we have heard that our forex reserves as official have gone down to as low as 2 weeks of import cover. First time that we are seeing continuous and persistent and recurring challenges of fuel queues around us. We've seen all the macro economic indicators souring. First time, and my mother told me this, that first time that this country we have had a food crisis that is only equal to 1949. It is a known fact that to produce enough food in this country, moisture, nutrients, and marketing arrangements are key in the agriculture sector. Unfortunately for this government, they have failed to manage any of these factors. Mega farms, the most talked about mega farms, are nowhere to be seen to address the moisture challenge. Irrigation is non-starter. It has not addressed the moisture challenge in our agriculture production. ADMAC, which was meant to address marketing challenges for inputs for farmers and produce for farmers, again was made redundant and is not working efficiently. Fertilizer prices are at an all-time high and is simply unaffordable to many Malawians across the country. We all know the prices. Some of the fertilizer prices, they have gone as high as 162,000 Wajebaga here. The AIP is permanently embroidered in stinking corruption. Too many stories of trying to purchase fertilizers from pharmaceutical
institutions, from butcheries, and indeed from non-corrupt barons out there. As a result, as much as 5.7 million Malawians are rendered destitute this year alone, and this has been a recurring problem year on year that Malawians have been destitute. Maize prices have also hit an all-time high, over 50,000 kwacha per bag. Malawians are now reduced to beggars. Everyone else across the street is begging. Those in the villages are begging maize from those in town. Those in town are begging food from colleagues within their setting. The Chakwera administration is killing its own people with the hunger. In many districts, people are resorting to eating tubers and chitades, as it is known, which can be poisonous and deadly in some situations. Rather than moving around with a begging barrel, begging for food and maize from WFP and other agencies, to decisively deal and address the fertilizer and food crisis in this country, first and foremost, the president should have fired those in charge of forex and fertilizer issues. Namely, the Minister of Finance should have been fired. The Governor of the Reserve Bank of Malawi should have been fired. The Minister of Agriculture should have been fired. These officials have failed Malawians and should have been held accountable for their inactions and should have been relieved of their responsibilities. Secondly, the president should have adjusted the fiscal, monetary, and exchange rate policies in order to address the underlying fundamentals of forex challenges in this country. Thirdly, the president should have initiated serious investments in key sources of foreign exchange generation sectors. Fourthly, ADMAC should have been revitalized to support farmers with inputs and produce markets. Serious investments should have also gone into irrigation and mega farms to address this perennial hunger challenge that this country is facing year on year. These measures should have been sufficient to win Malawi out of its pauper situation. Begging is not a solution. On the forex and the fuel crisis, we all know that at the heart of the fuel crisis is the scarcity of forex, lack of economic activity, and abuse of little forex available through too much importation of unnecessary items by government, and as well as numerous foreign and local travels by government officials. To address the forex challenge, it required to sort out the fiscal, monetary, and exchange rate policies to decisively deal with the forex challenges once and for all. Unfortunately, due to cluelessness and the incompetence, the president considers extra foreign travels with a begging barrel as a solution. It is not and has never been. Please, Mr. President, spare us from the embarrassment of perpetual begging. There is no dignity in begging. Let's sort out our fiscal, monetary, and exchange rate policies, and we will have forex to pay for the fuel and the fertilizers and other essential items, medicines and others that we need as a country. Adopting the government-to-government approach to fuel importation is not a solution. Fuel is a private good and not a public. From the traditional way of doing things, which have both anecdotal and empirical evidence, the results have always been disastrous. Government should therefore not go the route of a government-to-government way of purchasing fuel. Sadly, today, Chakwera administration is subjecting people to long fuel queues because government has mismanaged fuel. Hospitals are running out of essential medicines because Chakwera cannot see the need to manage forex as well, and he will be traveling abroad again. Chakwera missed the opportunity. He should have announced the firing of the Minister of Energy, Nokima CEO and MENA CEO, who are presiding over bad fuel deals and are totally clueless about the fixing the fuel shortage
problem that the country has. And therefore, all these officials should have been held accountable. Shrinking democratic space crisis. Malawi has turned into a country where thugs can walk freely and terrorize its citizens who simply want to exercise their constitutional right. Clearly, Chakwera's statement is shameless and is simply trying to protect the thugs who may be connected to the MCP. As UTM, we will not tolerate and will not accept our democracy to slide into anarchy. We therefore demand the firing of the Inspector General of Police, the Minister of Homeland Security. They have both failed in their duties and responsibilities. Conclusion on this particular statement: Malawi should rise up. To denounce Chakwera's empty speeches. The people must join and call upon MCP to stop the economic persecution inflicted on the masses. Malawians cannot endure another day of Chakwera's plunder and abuse. Lastly, we would like to assure Malawians that as UTM, it is ready to rescue the country and fix its economy going forward. UTM has the solutions to redeem Malawians from their suffering and economic hardships. Let's go and register so that we can exercise our right to vote UTM next year when the country goes to general election. The Kambepo Mchichewa statement menda ifotokozai tiku panga comment zimene a president Dzulo anayankhula polingana ndi nkhani ya kuvuta kwa chakudya mdziko muno komanso kuvuta kwa mafuta galimoto mdziko muno ndi maganizo amene adaperekedwa da president monga njira zofuna kuthana ndi mavuta amenewa. Ndiye mu statement imeneyi imene tigawe tikatha press conference imeneyi ineyo ndikunena kuti Achakwera apangitsa Malawi kukhala anthu opemphapempha alazaro chotero kukhala alazaro kulibe ubwino wake, dignity kulibe ubwino ndi phindu wake, basi mavuto. Ndi zimene ndayipereka ngati title ya statement imene ife a UTM tikuyipereka. Malawi dziko lathu labwino limene lili ndi zambiri zimene Mulungu analidalitsa nawo, pankaka ndi uchi, nyanja yabwino, migodi yambirimbiri paliponse, nthaka yabwino, zonse zabwino. Tili ndi mawu kumene tikanapanga za nkhani zimene anthu apita ukaona za chilengedwe osiyanasiyana. Tili nazo zili zonse ndi anthu ake olimbikira ntchito, ophunzira bwino ndi abwino. Koma Malawi lero ndi dziko lomvetsa chisoni chifukwa tili ndi mavuto ochuluka m'Malawi muno. Tili ndi mavuto a fetereza, alimi akukanika kugula fetereza ifo akwera kwambiri. Tili ndi mavuto a chakudya chifukwa alimi akukanika kuti no athe kupeza fetereza ndi kulima zakudya zokwanira za iwoeni komanso zoti agulitse. Tili ndi mavuto a mafuta a galimoto chifukwa tikupanga zochepa, tikutumiza kunja zochepa, ndiye tikumakhalanso ndi forex yochepa. Dziko la Malawi likukanika kugula mankhwala, kugula fetereza, kugula mafuta a galimoto ndi zina zotero. Ndiye choti Malawi ambiri akulira chifukwa kumakhalira kugona ma filling station. Tili ndi vuto la ndalama zakunja zimene tilibe. Anyamata ambiri mdziko muno alibe ntchito, joblessness. Ambiri akumamaliza masukulu koma ntchito kulibe chifukwa kuti chuma chathu cha dziko chikukanika kukwera chapotera. Ndiye chikukanika kuti chipange ntchito za anyamata athu mdziko muno. Ambiri angoenda ali ma certificate awo m'manja, ma PhD ma masters awo, ma degree ma certificate osiyanasiyana, kulibe ntchito ku dziko la Malawi. Anthu akuzunzika, mitengo ya zinthu ikukwera kwambiri mothamanga kuposa mmene masalari akukwerera. Ndiye onse amuzintchito m'Malawi muno akuzunzika kwambiri chifukwa mitengo ikukwera mothamanga kwambiri pamene masalari awo akukwera mochepa kwambiri. Dziko lino la Malawi tili ndi vuto la katangale. Katangale wafika pochititsa mantha. Pafupifupi contract iliyonse ya boma pakumakhala katangale, wina akumalandirapo chiphuphu. Mupeza kuti anthu amene alambo mazaka 4 zapitazo mukaona lero moyo wawo anali apo, koma lero alemera kwambiri
magalimoto ngambwe, nyumba ngambwe, maloji ngambwe. Kwaona omwe yonse nthiratu mzaka 4 pamene masalari yawo nali utikwadziwa kuti ndiotani masalari yawo, chuma chawo cannot be explained pa zinthu zimene iwo apeza muzaka 4 zokha. Komanso mmamba zambiri akwagula fertilizer ku butchery, ku pharmacy ndi zina zotero, mafuta pali zochitika mbwe ku mafutako mmene akumagulira mafuta ndi zochitika zake ndi ma contract onse. Ndiye ndi chivuto kwambiri cha katangale mdziko muno, njala yatisautsa kwambiri mdziko muno. Anthu ambiri mchaka chino ali ndi njala, pafupi 6 miliyoni ya Malawi alibiretu chakudya. Tilipo 20 miliyoni koma 6 miliyoni mwa anthu twendewo alibe chakudya. Anthu ambiri akuoneka kuti akunyenchera, ana ambiri akuoneka kuti zakudya zikusowa m'matupi mwawo, malnutrition. Tili pa vuto lalikulu la njala mdziko muno. Mukaonanso tili ndi mavuto akukanika kugwira ntchito bwino zaboma, mankhwala mzipatala mulibe, komanso mukaona mene chuma chathu chikukanika kukwera. Maso pasichedapa taona kuti anthu omenyera ufulu wawo akupheredwa. Malinga ndi constitution athu aliyense ali ndi ufulu oti akhoza kupanga demonstrate, koma lero ufulu uja ukupheredwa chifukwa anthu ena akumatenga zikwanje ndikumayenda limodzi ndi apolisi ndikumathamangitsa, ndikumenya, ndikukhapa anthu amene akupanga exercise their right to demonstrate. Ndiye dziko lathu lero lili ndi mavuto ambirimbiri amene tingathe kuwanena amene abwera mdziko lathu muno. Mukaonetsetsa mene alankhulira dzulo a president, zikuoneka ngati iwo sakumvetsa bwinobwino kuti mavuto wandi chani, komanso kukhala ngati sakudziwa kwenikweni kuti chikuchitika ndi chani. Zikuoneka ngati kuti understanding ikuvuta. Zikukhala ngati kuti driver amene galimoto yake yagwera kudzenje koma sakudziwa kuti galimoto yake yagwera kudzenjeya. Zikukhala ngati zibwinobwino osadziwa kuti galimoto ija ili kudzenje kumene galimoto ilili. Ndiye iwo akati akayesera chinthu takonze kukonza kwake basi mangokhala kupemphetsa. Ayi forex ogulira mafuta wavuta apita kupemphetse mafuta, akapepese forex ayembese mafuta. Ayi chakudya chavuta chofeteleza anakwera mtengo, apita akapemphetse feteleza abwereko, akapemphetse chakudya abwereko. Ndiye zangosanduka ngati tsopano ifa Malawi kwathu ngupemphetsa basi, kumangwera ndi mbali yopemphetsa pa dziko lapansi, kwagogodera uyu timpempha atithandize. Tangosanduka monga dziko anthu opemphetsa, komanso ngati ma individuals maimo muone akumudzi akupempha andatown antawuni kale tinkakatenga zinthu kumudzi tasiye koma tumapitisa zinthu kumudzi fa kumudzi akupempha mmakoka muso ntawuni mutupempha kali asupemphana wina pemphezake wina miyezake kuti moyo uziyenda. Moyo wake wangosanduka opempha ndi obwereka basi. Ndiye ifeyo a UTM ndikuti yayi kupempha ndi kubwereka sikwabwino, chifukwa kumakusandusa iwo khala chizete chisiru cha anthu chopangokhala basi sikangokhala kupempha. There is no dignity in begging. Bwezi tili anthu aulemu athu tizipanga zathu zakuti ife tisamaumirizike kuti moyo ukhalepo tikapemphe tikagwade kwa wina wake. Ndiye statement ya president dzulo inali yongopempha basi. Tili mvuto wachimanga ndikapempha, tili mvuto wa fuel ndikapempha. Sizoona as a nation. Ndiye ife kuna UTM tikuti a president amaina aone kodi mavuto achakudya abwera chifukwa chani, mavuto a fuel abwera chifukwa chani, akonze gwero la mavuto limene abweretse mavuto amene wawo amaina to akonze zimene zafotokoze zimenezozo. Ndiye mukaonetsetsa pavuto la chakudya nkhani yavuta nchona kuti chakudya kuti chikhale chokwanira dziko ndi zinthu zitatu zimafunikira kwambiri. Chinthu choyambirira nchona kuti madzi akhale okwanira, koma madzi tili nyanja tikhoza panga irrigation, tikhoza panga madamu mvula ikagwa, mamega farms timanenachi tikhoza panga zimenezo. Boma ili silinapange zimenezozo, akanapanga zimenezo sibe zimadandaula kuti ayi tinali ndi chilala tinali nchakuti bwenzi mvula imene palibe tikanapanga zimenezozo. That's not an excuse. It's a failure on the part of government. So they should not attribute the failure of government to all of us. Sizoona vuto la moisture
sikuti ndi eunino kapena zinazosezo yani mnyanja Mulungu anatipatsa mvula imagwa chaka ndi chaka tikanakonza madamu bwezi tipanga irrigation bwezi vuto imene ikulibe. Vuto lachiwiri ulimi wathu Malawi kuno sungayende opanda fetereza. Ndiye tikudziwa kuti fetereza posita panali pa mtengo womverera wa 18,000 kwacha. Lero boma ili fetereza chifika 162,000 kwacha. Apangitsa ndiwo kuti fetereza adule. Fetereza wadula chifukwa chani? Akanika panga manage economy. Kwacha yachoka pa 732 kwacha posita apa yafika pa 2,800 kwacha ndi parallel market. Chifukwa cha chimenecho fetereza nayenso wachoka pa 18,000 wafika pa 100,000. Ndiye vuto akanika kukonza chuma cha dziko lino chapangitsa fetereza akwere kwambiri mtengo. Chifukwa fetereza akwera mtengo alimi akukanika kupeza fetereza mdzikomo akuzunzika. Ndiye akukanika kuti alime zokwanira alibe chakudya. Ndiye kuli njala yopya mayi anga manduza akuti njala chaka chino ikungofana ndi 1949 ena fe kukulibe kuti sana babe tayiona 1949 chaka chake ndi chino njala yadzaoneni imene anthu afika pandonyala chitedze. Ndiye vuto la njala labwera chifukwa kuti sinapange zinazi komanso chifukwa cha mmene fertilizer dakati kumpangira mitengo yakapita kwambiri komanso mitengo ya fertilizer nkhani ya fertilizer ya IP pali katangale opya kumachitika umva akafuka ku pharmacy akakwa ku butchery akutera kuti zochitika mbwe mapeto ake AIPC kutheka ayi komanso fertilizer kuti akulida kufunika forex nziko muno mulibe mavuto amene wangopitirira ndi chifukwa chake kunjaku kuli njala yadzaoneni mitengo ya chimangayo ndi yakwera kwambiri anthu ambiri sangakwanitse kuti athenso kugula chimangacho. Chachitatu misika yogulitsa ma inputs zipangizo za ulimi komanso misika yogulitsira chimangacho nayonso timadalira kwambiri mbuye mosemo Admark. Inu mukudziwa zimene zinachitika kwa Admark kuti lero Admark ija inatsekedwa sidzikuyenda ngakhale pang'ono ku Admark. Mavuto onsewa alipo kuti tithane ndi mavuto azanjala mdziko muno. Boma limene likanapanga sizoona kuti aitifat pite tizikapemphetsa kunjako ku WFP madera ena ndi maiko ena alithandiza ninja ati nayoyi ife UTM ndikuti ayi that's not a solution. Vuto limene ilabwera number 1 chifukwa cha forex kuti tukanika kuti tigule fetereza chikumaso kuti fetereza ajo tizimugula pa mtengo wovuta kwambiri. Ndiye vuto la forex mukayang'ana mu constitution mwake vuto limenelo ainu ake amapanga hando ndi deal ndi nkhani ya forex ndi Reserve Bank ya Malawi. Ndiye tikuti agavana a Reserve Bank ya Malawi amayenera kuti held accountable atule pansi udindo komanso a Minister of Finance atule pansi udindo nawonso amakhuzidwa zimenezo komanso a Minister of Agriculture nawonso atule pansi udindo alephera kuti aonetsetse kuti alimi akutha kupeza fertilizer pa mitengo yabwino alephera kuti aonetsetse kuti mdziko muno tapanga za mega farms tapanga ma irrigation kuti vuto la moisture minda yathu ithe kukonzeka. Mavuto amene atakonzeke zimafunika ona kuti iwo amene akugwira ntchito zimenezi athe kugwira ntchito zabwino koma sakugwira chotera amene akuti iwo atule pansi maudindo awo. Komanso chachitatu bungwe la Admark timayenera tilikonze tililimbikitse kuti lingathe kuwatumikira bwino Amalawi kuwapatsa mbewu mu nthawi yake komanso kuonetsetsa kuti Admark ikugula mbewu zimene alimi alima atulutsa nkupitisa kumisika yosiyanasiyana mdziko muno. Nkhani ya forex tikudziwa kuti ndalama zakunja zakhala zikuvuta koma ndalama zakunja zikuvuta chifukwa chake chenicheni nchotera kuti ndondomeko zimene tikugwiritsa ntchito zachuma timati fiscal policy, monetary policy, exchange rate policy zonse nzovunda tikugwiritsa ntchito ndondomeko zachuma zolakwika. tikanakhala tikugwiritsa ntchito ndondomeko zachuma zabwino bwezi ndalama athu yako achali bwinobwino bwezi kukwera mtengo kwa zinthu kulibe bwezi ndalama zakunja zikupezeka bwezi chuma chathu chikumakula kumakwera koma chifukwa tikugwiritsa ntchito ndondomeko zolakwika zachuma. We have a wrong fiscal policy, wrong monetary policy, wrong exchange rate policy. Chifukwa zonse zolakwika nchifukwa chuma chathu chapimbinira chasokonekera zinthu sizikuyenda dziko muno zimafunika kuti zimene zikonzedwe zikakonzedwa ndiye kuti ifeyo chuma chathu chiyamba kuyenda bwino. Tikateri kandi fuel tikakandi fuel tizitha kugula mafuta mmene tingathe kugulira kugula fertilizer mmene tingathe kugulira
kugula mankhwala mmene ngategulira koma chifukwa ndondomeko za chuma zalakwika ndiye forex kulibe ndiye abweretsa mavuto amenewa amene tili nawo lero. Ndiye solution si imene anena president ijadzulo yani yoti ine ndikupita boma tu boma ndizikapempha mafuta kuti boma lakwina kwake lizitipatsa boma lathu mafuta sizoona iyayi chifukwa kudziko lapansi simaboma amagula fetereza simaboma amene amagula mafuta agalimoto. Ku economics 101 ana asukulu akuwuzani a first year ku college akuwuzani kuna kuti pali mitundu iwiri ya zinthu timati public good zinthu zimene boma limatha kugula ndi kugulitsa ndi kupanga ndiye pali zinthu zimene anthu private good zimene amayenda kugula ndi kugulitsa mu economy. Ndi mafuta ali gulu la zinthu zimene anthu akuyenda mapanga ma business osati boma iyayi. Ndiye lero tifuna tilipange boma lizikagula mafuta agalimoto zoona zimenezo government to government approach. What is that? Mwana wa year 1 ku college akuza niti nzola kwika chifukwa sibele zinthu zimene nakhalira. Ndiye solution si imene yoti iyayi boma litere that's not the solution. Solution ndiyo tikonze gwero la vuto la forex. Gwero la vuto la forex ndi ndondomeko za chuma zimene zasokonekera mdziko muno. Tikakonza gwero limene tiona kuti zinthu sizizikweranso mtengo. Tipeza kuti ndalama zakunja zikhala mbwe, ndalama akuwache yokhazikika, ntchito zikhala mbwe, anyamata atakusowa ntchito amapeza ntchito. Umoyo wa anthu uyamba kukonzeka kukhala bwino. Zimenezo ndi zimene apo zinafuna azitiuza azikonza zimenezozo. Koma boma idalephera kuti likonze zimenezozo. Ndiye chifukwa kuti ya government zinthu zosamveka ngati zimenezozo. Ndiye ife tikuti UTM tikuti mmene zilimu a Minister of Finance amene ndithu atule pansi udindo wawo chifukwa iwo alephera pa ntchito yawo yopanga advise a president. A governance bank alephera pa ntchito yawo kuti apanga advise ndi kuchita zoyenera kupanga advise a president kuchita zoyenera. Komanso anzathu akumera komanso anzathu ena amene akugwira ntchito kunoki manima udindo ena okhudzira ndi nkhani zonsezi amene onsewo kuti apemphede kuti ayitirani pansi maudindo anu chifukwa mwakanika kugwira ntchito zanu mmene mukanatha kugwirira. Solution sindi yakuti tizipita kubazungulira pa dziko lapansi kupitiriza kuononga ndalama za boma zochepa zimene zilipo. Pomaliza timakamba nkhani yona kuti mdziko muno mukuoneka kuti ufulu wayamba kuphwanyidwa tsopano. Ndi ufulu aliyense Malawi pamene zamudinya pamene zamuwawa kupanga press conference imene ndikupangira mwa ufulu. Ndi ufulu wa Malawi aliyense pamene akumva kuwawa kukayenda kunsewu kupanga demonstrate chifukwa cha vuto limene yakumana ndi ufulu wake. Koma ufulu uja mukadzapeza kuti boma likuwauza anthu kwapatsa zikwayi ndi ya polisi adzipita ndikumakatsira mchega sasana kuchina chilichonse anthu adzikwanje ndikumabwera kumathandizana ndi apolisi kumene koko ndikupherana ufulu mdziko muno. Chotero sizikugwirizana ndi constitution yathu. A president analumbira to uphold our constitution. That is not upholding our constitutionalism in anapanga ujini anapanga swear to uphold. Chotero ife tikuna kuti pazifukwa zimene zizi a Inspector General of Police, a Minister of Homeland Security amene atule pasi maudindo, they need to be held accountable pazifukwa zimene iwo wakuchita zosagwirizana ndi zimene dziko lina anena kuti tizikhalira ngati Malawi mdziko muno. Pomalizira penipeni kungomaliza kuna kuti Malawi athu pa Malawi paterera pa Malawi pa Nyansa pa Malawi pachita ngati madzi katonde pavuta pawirira pa Malawi. Koma kuwirira konseko pawirira chifukwa cha boma lalephera kuwatumikira anthu ake. Kulikonse boma limayikidwa ndicho linga chinoti thandize anthu ake mdzikowo kuti anthu akhale moyo wabwino. Koma kuno boma athu layikidwa mamo ti ife tizimpa kukoma Malawi kuti ndi boma limene kuti tikuyang'anira likutisamalira. Boma walero sili kutisamalira ntchito kulibe njala yakuwa mavuto akuwa tumakola filling station mavuto ndambirimbiri ndiye boma lalephera. Ndiye boma likalephera timayina kuliuza boma kuti mwalephera muvomereze choyamba timalephera osati mungotiuza kuti iye pali njala ndiye tipanga zawo zati muvomereze kuti njala yabwera chifukwa cha ifeyo. Komanso muvomereze kuti chumachi chikukanika chifukwa cha ifeyo. Muvomereze fuel akukanika chifukwa cha ifeyo. Mukavomereza mukatero mpangiriza ino muapatse mpata nzanu kuti mina akhoza kukonza umoyo wa Malawi. Mchaka cha mawa September Malawi apita kukapanga exercise their right to vote
a government of their choice. Ndipemphe ndikumema na Malawi chonde tikalembetse boma ibera lephera mwalola mena lephereramu UTM failed for the boma chaka chama ndipo chaka chamawa tikuzayika boma lokomera Malawi wonse boma limene lidzathandize umoyo wa Malawi chonde tikalembetse kuti chaka chamawa tizakhale ni mwayi wokavota boma limene lingathe kubweramo dziko la Malawi. Zikomo kwambiri for that first part of the statement. Iyo ina statement ya bwana Sobano, you're welcome kufusa mafusa mengi mafusa bwana president. So mwina ndingomaliza the second statement and then we can go to the questions. How about that? Kuti ningomalizirato, right? Ningomaliza statement yanga achiwiri. I think it's more to do with our party and what our party has just recently gone through. Today, I stand before you. I feel profoundly gratitude with a sense of responsibility. I extend my heartfelt thanks from Nsanje to Chitipa for placing your trust in me as the president of the UTM. The journey ahead of us is not a small one. It is monumental. We have a significant work before us to rebuild our party and to foster unity among our members. Let me remind each one of you that the UTM is not just a political party. It is a movement owned by the people and for the people. It is our collective responsibility to create an atmosphere of unity, collaboration, and peace within our ranks. I am committed to being a leader who encourages an open door policy. In our movement, every voice matters, and every opinion counts. Together, we will ensure that our ideas and ideals are not lost, but are cherished and are upheld. As we carry the weight of our responsibilities, let us not forget the legacy of our founding president, the late Dr. Saulos Klaus Chilima. It is imperative that we honor his vision and guidance. We must embody the principles that led to the founding of this great movement. I pledge to protect and advance the SKC legacy, embedding it with the very DNA of UTM during my tenure of office. We must seek the truth about the tragic accident that took him from us and ensure that it is addressed with the seriousness that it warrants. I also urge each one of us to respect the foundational members of our party. Their wisdom and experience are vital as we move forward. UTM is a people-driven movement, and it is your voice and your stories that will guide us. I am devoted to defending the rights of every UTM member and every Malawian. It is every citizen's constitutional right to live free from fear, free from violence, and free indeed from oppression. Our objective is clear: to unify our movement, harness our collective strength, and work tirelessly to form the next government. But let this not be merely an aspiration. Let it be our commitment. We must all surrender ourselves to this duty to fight against tribalism, nepotism, corruption, regionalism, and cronyism that threaten our integrity and unity. Let us approach this task with an unwavering determination. I have absolute faith that together we can lead the UTM into a new era, one where we reach every corner of this country with a message of hope, unity, and change. We can build the Malawi we deserve, a Malawi where every child
dreams without limits, where every citizen thrives, and where justice, peace, and prosperity reign. As we move forward, let us remind ourselves, Osaopa, Osafoka, Osatopa, let these words guide us as we walk this journey hand in hand. Together, we will rise. Together, we will overcome. And together, we will achieve greatness within UTM and our country. I thank you so much for your attention. Kungonena mwachidule, tumaditogoze, mamembers onse a UTM, zikoseni wa Malawi, po tisankha ine ndazi nzanga, kuti tikhoza kukhala patsogolo pa chipanichi cha UTM. Ifeyo ndife otuntumira kwambiri ndi ubwino mmene tinapatsidwa kusankhidwa. Tikuona kuti ndi ntchito yayikulu imene apatsidwa chifukwa UTM ifuna ipange boma chaka chamawa. Ntchito imeneyo yapatsidwa kwa ife kuti titsogolere kuti UTM ikhale mboma chaka chamawa. Ife tifuna tikathokoze kwambiri pa ntchito imene malemu mzimawo wonse mutendere adayigwira yopanga chipanichi, kukhala mtsogoleri wa chipanichi woyambirira, komanso kutumikira mwabwino kwambiri chipanichi mu nthawi yonse. Chipanichi chinali mdziko muno chidachita bwino masankho onse a 2019 komanso masankho a 2020 chifukwa cha upangiri wawo. Chipanichi chigwira pa ngodya zitatu zazikulu zenizeni chimene mafounders a chipanichi anaganizira kwambiri. Ngodya yoyambirira yonena kuti Amalawi tikhala amodzi, tileke kusankhana mitundu kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa. Tikimapatsana ntchito kani mboma tisamayang'ane kuti munthu achokera kuti, kumano kungoyang'ana merit kuti aliyense amene ali nkuthekera akhale pa udindo umene iyeyo angathe kukhala mdziko muno. Komanso kuti ma project asamayendere kuti ma project yawapita kwa kudera liti chifukwa president kuchokako, akhale ma project opita dziko lonse la Malawi popanda kusankhana kwina kulikonse. Komanso kuti opatsidwa ntchito za boma ma contract akhale aliyense amene ndi kuthekera, amene wapereka mtengo wabwino, amene angathe kugwira ntchito yabwino, osati kumpatsa munthu chifukwa choti iyeyo amachokera kumene president amachokera, kapena kuti iye amathandizira ndalama chipani chimene chikulamulira. Koma kuti aliyense akhale ndi opportunity mdziko muno yopanga nawo participate ma economic activities a mdziko muno. Komanso chinthu chachiwiri chimene UTM imakhazikapo kwambiri nchothana ndi katanga. Lero katanga yavuta kwambiri mdziko la Malawi. Contract yonse ya boma pamachuka za katangale, kugula mafuta, kugula mafereleza, pakumamvera nkhani zosiyanasiyana. Katangale wakula kwambiri mdziko muno. UTM ifuna idzathetse katangale kuti katangale mdziko muno temupeza kuti anthu ena adindo amene angokhala zaka zinayi zokha mboma ali ngati nduna kapena maudindo osiyanasiyana alemera kwambiri, ali nyumba zambirimbiri, ali ndi magalimoto ambirimbiri, amatha kupezeka ndalama zambirimbiri, zimene zili zodabwitsa zoonetseratu poyera kuti katangale wavuta wakuwa pa Malawi. Ife UTM tunawo kuti katangale amene akutha malemu president athu anali wayambirira chipanichi ankakonda kunena mwanthabwala kuna kuti anthu amene ali kundende amene mwina anangobaka nkhuku amene achachokeko kuemba pa zenizeni kundendeko. Imene ndiye UTM imene imanena kuti katangale ayi mdziko muno katangale atheretu. China chachitatu chotsiriza chimene UTM imakhazikapo ndichoona kuti dziko ndilisinthe, umphawi wachuluka, kusowa ntchito kwachuluka, njala yachuluka, chuma chavuta, anthu ambiri akusauka mdziko muno, zinthu zikukwera mtengo kwambiri, ndalama zakunja zikusowa, anthu akugona ma filling station, nde mavuto nkhani dziko la Malawi. UTM ikuti ifuna idzabweretse tsogolo bwino kwa Amalawi onse. Yapanga manifesto ili ndi manifesto yabwino kwambiri yoti ithane ndi mavuto onsewa amene Amalawi akukumana nawo. Chotero UTM chaka chamawa tifunika tiwe mboma chifukwa tili ndi agenda yabwino yoyera mboma. Chotero ifeyo mwatisankha ngati atsogoleri tigwira ntchito ndi wina aliyense mu UTM. Aliyense tionetsetsa ali mbali imodzi ya UTM, timangane pamodzi, tigwirane pamodzi kuti cholinga tiyendere limodzi, tikafike tikapange boma. Chipani chilichonse si komiti ya chikwati kapena komiti ya pamaliro ya chipani machikhazikitsa ncholinga tsiku lake dzawe mboma. Chotero mmene imakhazikitsa UTM imakhazikitsa ifuna dzawe mboma tsiku lake. Chotero ifeyo tayikida patsogolo titsogolere UTM masankho a chaka chamawa kuti ilowe mboma, ndipo ife tiyetsetsa kuti chaka chamawa UTM ilowe mboma. Lero mavuto ngambwingambwi paliponse, ambirimbiri, ankhani, mavuto amene akunena kuti athe, amene angathe kuthana mavutowa nda UTM. Chotero ife tibwera mboma chaka chamawa ndi cholinga
tidzathane ndi mavuto amenewa. Imeneyo ndinali statement yanga yachiwiri. Ndikuthokozeninso kuti mwamvera ma statements onse in English komanso mchichewa wazimu kwambiri. President ngali alipo ni mafunzo kukoza mafunzo. Yes, I'm going to pursue the nation. Just three quick questions. Firstly, you took part in the point of demos. I just want to get your experience being in that kind of an atmosphere. What did you feel like? What did you experience? Secondly, since the UTM held its convention, we've seen and observed that there seem to be some people that want to destabilize the party, if I can use that word. As a leader, as a newly elected UTM president, is there anything that you have done to unite the party? Because we understand there was some leakage of some phone conversations. The former SG, Kariati, I think the way she commented on the party, the sentiments were not in good faith. Have you reached out to her? What about Kambala? What about the other presidential aspirants? Are you still united? Because I understand you signed that MOU, that binding document to say even though one loses, but still remains the part of the party, and then you forge ahead. Is this happening? And lastly, just a day ago you wrote some heads of missions expressing some grievances. Have you also to commission? Mwina kuti ndatatu ndiya yankhe mwina mundilole kuti ndidzankhe society ina ya mafunso enawo. Whether I should do it in English or in Chichewa, which one do you want? Chichewa is okay. Ndizonadi ineyo ngati president wa UTM komanso azinzanga UTM tinapanga nawo participate pa demonstrations a Monday. Chimene tinapanga nawo participate ndi nkhani zimene ma demonstration apangitsidwira zolinga zake. Number 1, nkhani ya fuel yavuta anthu akugona ma filling station. Ifeyo ngati UTM tikuna kuti amaya kupsinjika, amaya kuzunzika, and ifeyo ngati opposition timayenera kutenga nawo mbali limodzi ndi amaya amene akuvutika. Kuyima pa nsewu za boma kuti nkhani ya mafuel sizikuyenda apange sotako. Ndi zimene apitira pa nsewu. And china chimene tapempha nthawi imeneyi tinayempha kuti anduna okhudzira ndi nkhani za mafuta atule pansi udindo, asiyo amera atule pansi udindo, anokima atule pansi udindo, adindo onse amene alephera Amalawi pakagwirika kwa ntchito atule pansi udindo, chifukwa zimangoonetseratu kuti kuvuta kwa mafutako zikuvuta chifukwa kuti anthu ena ake sanagwire bwino ntchito yawo. Ndi ifenso a UTM tinapanga side ndi asidedi kuna kuti ndizoonadi anthu asanagwire ntchito bwino, ndizoonadi Amalawi akufinyika, ndizoonadi anthu athu a UTM komanso anthu amene timalankhulira ifeyo a UTM onse akuvutika amene atatu basi. Ndiye kumene kujako titapita, ineyo nditapita ndakapeza kuti kunavuta kwambiri chifukwa chodabwitsa kuna apolisi, and apolisiwo ali ndi zigawenga, and zikuoneka kuti zigawengazo zikugwira ntchito ndi apolisi. That was quite surprising to us. Nkuti dziko lapansi apolisi amagwira ntchito ndi zigawenga. That was wrong. Ndiye ndizoonadi amati akaponya tear gas uja akamati thamangitsa ifeyo au tipanga peaceful demonstrate, zigawenga zazibwera ndi zikwanje zawo. Kathe was there, Malidi was there. Kuchita kuoneka kuti aliyense was panting for life, for their dear life. Sizinali bwino koma zonsezo akupanga instigate apolisi. Anthu analibe zida amene apanga demonstrate, analibe chilengine chonse. They were not a secret threat. Akungopanga demonstrate malingana ndi ufulu wawo, exercising their constitutional right. Kupempha kusite amangouzidwa. They are not supposed to approve any demonstration. Anyone can demonstrate any time. That's what the constitution provides for. Koma timangopempha kuliko wawo kungodziwitsa
So Andwaja, Andrufe, we had our own constitutional right to go and demonstrate. Kuma police akubwera zoti tear gas, akubwera zigawenga, to work with them. That was bad. So the situation was really very, very bad. And we felt that's why we are saying no to that. The manera mu interview anga ijona kuti anatipanga cafe interview. Kulina kuti ifeyo Malawi up to 1992 tinakhala mboma MCP under Dr. Banda Lankhanza. No babanga zimene zijaz. Malawi 1992 1994 ananda kuti no to such oppression and autocratic regime. Tinakhala nazo zimene ziji. Ndero sipingama kaleso ndi boma loti libelesere back to ma 1990s, early 1990s, 1980s kumati zunza zimene zisatheka sizoonayi nde ifeyo tikhatu kulimbana nawo mpaka na zimene zizi zati chifukwa it's not right. Tili ndi ufulu opanga demonstrate. No one should be threatened kapena kuti kuzunzidwa chifukwa chonati afuna akapanga exercise their constitutional right. Funso lanu lachiwiri kuti nditatenga chipanichi zikukhanga zikutere ndimati nzabwinobwino kuchipani kwathu nzabwinobwino. Muona kuti kuchokera pamene malemu anatisiya mzimu wonse mutendere ndi nthawi imene muna chipani chinatha kusokonekera komano chinatha kupita kusokonekera kutheratu kapena kutani komano chipanichi akuluakulu athu makamaka olemekezeka akaliati asekretary general athu olemekezeka akambala ndi akuluakulu ena Central Executive Committee ndi muneki adayetsetsa poyamba kuti aonetsetse kuti malemu a president athu apatsidwa dignified sending ndikufatana kugwira ntchito yabwino komanso adayetsetsa kuti chipani chachigwire chisasokonekere mu nthawi yowawitsa yovuta ngati imenechi. Muona kuna kuti chipani chathu chinayenda bwino and chipani chathu chinapangitsa convention, probably the best convention, the most democratic convention ever by any party, and chipani cha UTM pansi pa utsogoleri kwambiri wa secretary general olemekezeka maikaliati ndiye chipani chinakhala bwino chikanatha kutere kuma chinakhalabe chimodzimodzi mpaka na medapita convention tabwerako tidakazitolerabe tikupita chitsogolo ndidzabwinobwino. Ine nditangofika kuchokera kunzuzu siku nafika Tuesday kuchokera kunzuzu Wednesday ndi nakacheza ndolemekezeka amaikaliati kuwayamikira chifukwa ntchito imene anagwira yogwirizira chipanichi bwinobwino kuti zonse zikhale bwino. Ndinacheza nawo mkumva kwanga nzona kuti olemekezeka maikaliati zonse zabwinobwino tikhala tikuyenda nawo bwinobwino mpaka nakutsogolo. Komanso ndachokapo napita kunyumba kwa Kambala olemekezeka Kambala nakacheza nawonso monga iwonso a founding member wa chipanichi tinacheza nkhani yabwino kwa basi sindikupolitika ndi mavuto nayo wonse kupita patsogolo. Komanso ndachokapo napita kwa olemekezeka Dr. Ntumbuka tinachezanso chimodzimodzi zabwinobwino ndikupa kuti kutsogolo kuti khala tikuyenda zabwinobwino. Komanso ena iwo amene sanachite bwino vosi siyana nawonso ndinakhala ndikuwayitana kuno ku office tikucheza nawo kuti tiye tigwire ntchito limodzi. As my statement ndinawerenga ija ya kuchipanichi mudayimva kuti tonse tigwire ntchito limodzi ngati UTM mpaka na tikawine boma chaka chamawa. Ndiye mutiona tonsefe tikamatuluka tikamatani tikugwira ntchito limodzi mpaka na chaka chamawa pamene ifeyo tilowe mboma ena adzakhala ndikuzakuti ena adzakhala chani tili mboma chaka chamawa ndiso zakusankhanira kukhala china chake mboma wathu zabwinobwino ndithu chaka chamawa amene ziti zidzakhalire. Komanso ifeyo nkuona kwathu ifa UTM nkuona kuti mukapita 1992 1994 to 1994 analipo mabungwe osiyanasiyana adathandizira kuthana ndi nkhanza za MCP ya nthawi imeneyi. Mabungwe osiyanasiyana akunja andziko muno park ndi ena otero mabishop athu anathandizira kuti zinthu zisinthe. Ndiye mukaziona kuti zinthu zikukhodzokera zikuwera koyipa nthawi zina anthu ena amatha kuthandizana ndiye nchifukwa ndinalembera mabungwe osiyanasiyana kuti zamba pasatabwereranso kwakale kucha ndiye tisanapite patali tithandizeni mavuto awo chifukwa kenako titiuza anthu ambiri amene aphedwe munjira imeneyi chifukwa ifeyo a UTM ndipo nene letu ifeyo a UTM paliponse pamene tikuona kuti sizikuyenda tikapaseka
pali ponse tikuona kuti boma likulephera ntchito yake ife angotikonzekera tizikhala pansewu cholinga mavuto athe silifuna tidikire kuti tidikire mpaka chaka chamawa September tilowe mboma mavuto a njala mavuto akusowa ntchito mavuto akusowa forex mavuto akusowa mafuta tidikire chaka chamawa kuti adzathe silidikira zimenezo ya tifuna mavuto akonzedwe panopa ndi omwewa abweretsa okha akonze sokha ife tizapeza kuti konzedwa kali chaka chamawa ndiye kuti mavuto akonzeke apapa tapatsa ma solutions. We haven't shied away from solutions. Tapatsa solutions. Vuto ili laambika chifukwa cha ichi mukonze chakuti. Vuto ili laambika chifukwa cha ichi mukonze chakuti. Vuto ili laambika ena mati wauzira mayeso. Ndauziradi mayeso. Kuma mwana muzira mayeso malipheradi. Ndaradi mbuto. Kuma tukuzoriza kanikati. Ndiye zikamakanika mavuto akamapitirira titatha kuauza ife tikhala pansewu. Pamodzi ndi amala amene akulira akutisinjika nde ife silitopa tadinenatu pacha silitopa sitifoka sitikuopaso munthu aliyense dzikomo aya nathawa ujeni koma kukulenda ulinawo tikakumana komwe sitikathawa nako ya chifukwa pesi tikuopa ayi nde ameki ndera onse talembera ena onse mavuto awa ameki takhati kwafotokozera chimashini chawo chicha actually last Friday tinapita limodzi ndi zipande zina ku court. Last Friday tinapita ku court kuna kuti second phase sinaende bwino chifukwa court adalamulira kuna kuti NRB adzikhapo olembetsera kaundula aziti munthu apite pa NRB alembetse chaunzika akachokere paja apite deskina ya meki alembetse za masankho mashina amene a NRB kuti ayambe kugwira ntchito madera ambiri anayamba Friday 12 o'clock chonsecho akutseka madzulo Friday lomwepo ndikapita kukoti nautiyo sizoona phase 2 sinaende bwino abwerezenso chifukwa it's a constitutional right for every Malawian to exercise their constitutional right to vote aliyense abatsire mwayi okalembetsa ndikavota osati chifukwa mashini avuta yayi komanso mashini onso tikunena kuti chifukwa tamvera mbiri zolakwika mashini yo tamvera ndinapita sopansewu last Monday chifukwa mashini ndamvera ndi ameki tiyatauza tatekera ku koti komanso tikhati kulimbana nawo ameki mpaka ana tidzakhale ndi free fair transparent elections chaka chamawa sizitheka kuti ifeyo wina akati bere chaka chamawa zimene sizitheka ndesi UTM imeneyo simawera kuberera masankho Zodiac fusoyamba ndilokuzana ndi khanyala imbere antena kuti atsogolera ali pena mumapereka ngati conflicting or misleading information from umakangati kuma mbali na zinthu sizikuenda bwino zimakalaso discourage antena kuti ngati zinthu sizikuenda bwino amene lisakalimbetsa lidikireka zero ye kuseri kwatsogolera mumapembedza amene mundima kuti arizizuzi kuenda bwino ya uri tikengana kukhoti sakumala limbetsodika kuti amene atidikire zidzalongosoke afunso ili mwe ena kaso kudzudzula kuti ya ndena kuti mupite mwensewu kuti chipani cha mochi zipita kuti conflict message imene nayo ndi udindo wa meki they are employers to Malawians ndi udindo wa aonetsetse kuna kuti the system is seamless ndi udindo wa ndi ife tikumauzira ndi anthu ambirimbiri napita mmene koko takanika kulembetsa palivuto kuti napita takanika kulembetsa ndi ife zimene timanena ife timanena zimene anthu athu akumatiuza akamakavutika kulembetsa chaukanika atikanira ndilibe chakuti machini sakugwira chani ndife tikumamvera za anthu nde chifuna kuti mekiyo sina zikonze bwino zinthu zake iwo azikonze bwino zinthu zawozo simakhala conflict messages chifukwa ife zimene anthu akunena we are entitled
to listen to our people, to the views and opinions of our people, and that's what we are saying. Ndeife tukunena zimene zili background. Ameka akakonze zimene zonse cholinga choti anthu onse apatsire mwayi oti akalembetse ndi kuvota chaka chamawa. Tikubakhala timadikira amabungwe sidedi ndena wena kunena ati pano kuna ati UTM akisino yoyi UTM inoyo tipita background sitikuopa sitifoka sititopa tizikatsira tiya gas komweko tipita pamene zimchikula sizikuyenda sitidikirira chaka chamawa tiwemboma kuti zino ziyende tilifunsa boma likonse tikalifunsa boma tilikonse ngati silikonza panopa talifunsa kali boma talifunsa boma kuti likonze zonse zitanena apasi tapa sasa ma solutions ichi mukonze motere ichi ngati safuna UTM tipite kunja akonse Zola kulunta television ni nufuso awili Sulayamba likuza na ba studio minoro lega gale kuza kujibani maga nkhani kuza mwenye ulipo mkajibani tikaona zikoni ziwili asantira si kutolinga di amini mwasankida umini mwachitapo zotani maga poonetsa kuti minimizane ndi ausi amene akali president wachibani chimenechi maga poyang'anira kuti pakhala pali ma instances angapo masiku apitawa kuti involvement maga anthu achipani kuonetsa mtsogoleri kalikonse mungani mgwirizano komanso ngati chipani chikuoneka kuti chipani ndi chimodzi. Funso la chiwiri makamaka kukhudza ulendo kupita ku 2025 ngati UTM muna adinoka kapena mulokonzeka kulandira anthu ena amene angafune kuti muyende nawo limodzi ku chisankho chaka chamawa zikomo. Okay. Yeah. Joseph Mazizka. Yeah. Ndukubira mukumamva. Anthu akumati munatumidwa ndi DPP kudzatenga UTM. Kani zimenezi mukamamva mukuona kunena kodi chani? Yes, the young for so even right start masses. Like that. The young around the young motel na kuti olemegezeka vice president wa dziko lino olemegezeka Dr. Michael Usi ndizonadi atatisiya malemu vice president athu mana atisiya maninga ndi constitution yathu and the constitutional order zinatanthauza nawo kuti vice president apanowa akhale a president achipani cha UTM ndi anakhala a president a UTM mu nthawi yonseyi mpaka pamene convention yachitika ndi convention iko adindo atsogoleri atsopano achipani cha UTM asankhidwa. Meeting yoyambirira ya Central Executive Committee ya UTM inakuma na Friday mofesi momwe kuyambira mmawa mpaka na madzulo. Chimodzi mwa chinthu chimene chinalingalira committee imeneyi ndi nkhani yoti tikawathokoze vice president athu potsogolera UTM mu nthawi imene kuchokera pamene malemu anatisiya mpaka pamene adindo atsopano asankhidwa. Ndiye tinapanga ma arrangements tinapempha Friday lomwero kuti tikawathokoze a vice president potitsogolera nthawi yonseyi. Komanso chinthu china chimene tikawauze chinachona kuti komiti yatsopanoyi inaganiza kuti isapange open debate and discussion pa nkhani imene Central Executive Committee ndi NEC yambuyo inapanga yona kuti iwowo kapena chipani cha UTM chikutuluka mu mgwirizano mu boma la mgwirizano. Panali resolution imene idapangidwa yona kuti UTM atuluka mu mgwirizano
ndiye Central Executive Committee takumana Friday sinafune kutsegulaso nkhani imeneja inangotenga mmene inapangidwira kalemo kuti no UTM ifeyo adindo atsopano tawo watili kale kunja kwa coalition government ndiye tingopitiriza mmene tililimo timafuna tikatsindikizire a president athu amene apuma pa president wa chipanishi kuti komiti adindo atsopano asankha kuti maganizo achitidwa nthawi imeneja angopitirira ife sili kuunikiranso maganizo amene aja kapena kukhalanso maganizo omayang'ana kuti tibwererenso tikambe kukambirana zawo zobwereranso mboma ayi ife tikungoyang'ana 2025 September tidzikonzetsere UTM kuti no 2025 tikawina a president athu opumawo sanatipatse mpaka na lero opita kuti tikawaone tikawauze kuti adindo atsopano ndi awa ndipo zina mwa zimene tazipanga kale ndondomeko zimene tazipanga kale zina kuti ifeyo tili kunja kwa boma mmene munaganizira ndi komiti yakaleyo tipitiliza momwemo zimenezo talephera kuti tichite motero komanso talemba kalata yowadziwitsa kuti that being our position sitikuyembekezereka ngati a UTM tizikhala ma functions amene boma apanga ngati coalition government ndi ma function amene ife tizikhala chotero aliyense amene angatengera anthu okhala ma functions ngati amene aja ifeyo tili ndi njira zathu. We have instituted a disciplinary committee and we can deal with that matter as a disciplinary matter ngati wina angapange mosemphana ndi zimene komiti yathu Central Executive Committee ndi NEC yathu yakale idagwirizana zoti ife tituluke mboma ya mgwirizano ngati wina angapange paredi ngati tidakali mboma ya mgwirizano ameneyoyo ifeyo tizaona kuti tizachita motani malingana ndi malamulo athu a UTM. Chachiwiri mandifunsa kuti mwanza mandifunsa kuti kodi UTM ipita yokha UTM ikhala mgwirizano UTM itani ifeyo titakumana Friday ngati Central Executive Committee ya UTM tagwirizana kuti ifeyo gokonko ifeyo tikupita ku 2025 September tukayima pa ballot komanso tukawina ndipo tiwina chimene tagwirizana kuti ifeyo we should put together the strategies njira zoti tikawinire 2025 izo zimene lero ndikunena pano makomiti akhawo kumana kuyambira Friday kuwunikira njira zonse timawunikanso manifesto yathu yapanga revise tamaliza timawunikira mastrategy yathu yapanga revise tamaliza timawunikira malamulo athu yapanga revise tamaliza zonse panopa zili tayari we are set ready kuti tituluke kunja tiyambe panga serious campaign tili 9 months yogwira ntchito yotipula yogawuza yolima yothamanga pa ground ndipo tikathamanga tipanga boma chaka cha maiko kunjako alipo kumene 9 months they were able to deliver a government to form a government ifenso in 9 months trust you believe me tipanga form government dziko la maino in 9 months time zimene tagwirizana choreo inepo ina kukonkha kwanga kukulu nkoti Amalawi ambiri chonde tituluke tikalembetse ngati tikumva kuwawa ndi zimene zochitikazi tikalembetse kuti cholinga tizavotere UTM idzawe mboma chaka chamawa komanso kungopangira tione kuti ifeyo kameki zipanga za mtundu wanji ife sitilola kuti meki kapena wina aliyense abere masankho zimene sizitheka ti chita china chilichonse kuti masankho asabedwe asadzabedwe mdziko muno chaka chamawa pamene Amalawi awapita kuzisankho za chaka chamawa ndiye kumalizira tsopano za nkhani ya achimenanga amazazi kungonena kuti ine chimene madabwa ine chakuti mukabwerera mbuyomo anthu anachokera ku MCP kupanga form DPP kupanga form UDF ma 1992 1993 mpaka kupanga boma 1994 ngati UDF ngati afford kuti anthu amene anabwerera ku MCP then mukapita patsogolopo UDF inazabereka DPP anthu amene anabwerera ku UDF anadzagula DPP obweresa UDF mukapita patsogolopo panadzabwera PP anthu a PP aja anabwerera ku DPP anayigula ipititsa uko mukapita patsogolopo mupeza kuti PDP anthu amene aja anabwerera kuigula PDP kubwerera ku DPP mupezanso UTM
the majority anachokera ku UTF anayo ku TPP anapanga form UTM ine nangu atsalira anthu amene anabwera kupanga abwerera nzangaja kuti DK what is wrong with DK kuti DK yekhanda amene angathe kubwerera DK yekhanda amene angathe kuchigwa chipanichi khandama zakati ndi ndama zingati ndi chibwesa ku DPP. Sometimes you wonder why so many questions on me kuti ndikudzagwa ine ndikuchipitisa chipanichi ku DPP ndikutani ai ine ndine wa UTM. I'm a proud member, president wa UTM ndipo ndakhazika and I'm home here. Happily home and ndi chipani cha UTM tukawa mboma chaka chanawa. As I said to you, what excites me more about the UTM, there are those three things and I'm extremely passionate about. To do well with the tribalism, nepotism, cronyism. The party process is mavutika nkhani zimezisi. It's only UTM which can stand up and say if you were saying no to this nonsense. The Malawi and Audi, Dr. Bana Mazapkanya, stupid federation of Nyasaland and Rhodesians and so forth. Ngadibali another stupid ideology. You think the Tanayanga Malawi, they are tribalism, nepotism, cronyism, and that is the job for UTM to do that. China, corruption. We need to do away in all its forms corruption. And that's UTM. Then transforming Malawi. UTM, transforming. What a beautiful part. You can never find any better part in Malawi than UTM. Totally unfair. To Granjira background, every voter, every home, every village, to convince them that UTM is the party. UTM is the one with the best agenda. UTM, actually, the transformative agenda. Chimeta banga UTM, tukunena kuti, tikangotenga boma chaka cha mawa. Immediately, day one, titabanga reset, macro fiscal projection yose. Titabanga reset, fiscal policy, reset, mandatory policy, reset, exchange policy. Day one, yongo wa boma. Day one, tikatero, budget kusinta. Boma lili yonse will get a minimum of 100 billion kwacha. Boma lili yonse. Ndeka ikanizano nikoma ichi. A minimum of 100 billion kwacha. Iliza panga chani. Kumansu kuti boma lili yonse ate bea minimum alisa kale. Kubomako. Kubomako ku district iko. Kukale kuti tikale ndi CEO. Pakati hapo akafuna ma councils azikani ma CEO onse. CEOs tifuna zimene tizapange tizazikonza tipotsika ma CEO alikoma ndi management team yake ndiye kuti akanda 100 billion akakhala anthu akabwino olipidwa bwino othandizidwa bwino amene aja kuzopanga develop likomaja kwa bwino kwambiri in 5 years 100 billion ndeli pali posi pakhala magetsi pali posi pakhala madzi zipatala zikonzedwa masukulu akonzedwa tourism njeni mahoteli zikhala kumanga pali posi kulikoma kucha. Imagine 100 billion kulikoma every year. Likoma jemzachita kudabwa paradise of Malawi. Anyamata aose hao zikwata zikapangira kulikoma. Chokuza kama hotela abwino achokongoa kulikoma. That's what we want for Malawi. Then my key sectors are mining. Ena mangotaya ATM, mining, agriculture, value addition, tourism, manufacturing. Tufuna kuti every year tizizaika 500 billion ku mining. Every year for 5 years. Every year 500 billion ku manufacturing. 5 years. Every year for 5 years kumaika ku tourism 500 billion. Every year kumaika ku processing yazinto zakumonda 500 billion. Tiza kanima factories all over, migodi all over, mahotels all over. Anyamata ajali panchesi babili wajakupanga mipando yao kupanga sichanjia nizitini zao zija osea ajaza kaudeta wasinta. Now they are producing things for the global market. Koditu wa linked them the global market. Alidima ma factories all panga sindoropa ngaribena kaya China mujo mango panga sindoropa the country because we have invested 500 billion every year in manufacturing. That is UTM for you. Transformative agenda for Malawi. Azira udabata Malawi. Lila timbe nukiru ziko nseri kusinjira. And if you ask me, quantify 500 billion to these 4 sectors, that is 2 trillion. Tika pay 100 billion to every district, that is 3 trillion. That is 5 trillion. Ibaida kusanchiro. Capital here present tizaenda pasi ine, tizaenda pasi. Ndazi nzanga wakazaka minisi. Tizaenda pasi ndama zote zachumi zako zika grenchito.
ndiye pa 5.8 trillion budget chaka chino cha 5 trillion taigawa kuzimene zizi tikangotero chitiko chizingoti all over the country. That is UTM for you. We can do it. Transform this country. Kumakhandisa kujeso kwanira kusia upanga import useless stuff tupanga export za mbili. We can develop this nation quite easily. Imere ndai UTM ndai ina home. Home. Are we having 1 minute? Yeah. Are you still having this? No, it's okay. Ugongi matendo mamaliziro wa mafunzo watu na president ukiziwa mwambiri kwa pamene ponde pamapeto pa msonkhano wa nkhani omwe unali kuno ku ofesi za UTM ku area 10